Gdzie jedziecie? Na cmentarz? Na cmentarz jedziecie? No gdzie jedziecie? Na cmentarz? No weź kierowca, ty kierowca uciekł z miejsca wypadku. Gdzie jedziecie? Gdzie jedziecie? Nad morze? Kurwa, macie bilety na pociąg? Nie. Czego nie? No nie. Co? Kierowca drugi uciekł? No dawaj ty, gdzie kierowca? Co? Gdzie jedziecie? No dawaj, gdzie jedziecie? Gdzie jedziecie? Co? Dawaj kraju. Dawaj, odpalaj. Gepard. Gepard. To tutaj jest lampart. Ty gryzie. Ty gryzie. Co? Ale się części furę. A dobre ma morki widać. Ale to już macie zawrotną prędkość. Migacz włącz.